Vau, wow, uskumatu läbimurre. Kas sa teadsid, et teadlased on avastanud ravimi, mis pikendab su eluiga, tugevdab su mälu, muudab sind atraktiivsemaks, hoiab sind saledana, kaitseb sind vähi ja dementsuse eest, vähendab su ärevust, parandab sind külmetushaigustest, alandab südame, takki ja diabeediriski ja lisaks kõigele sa tunned ennast lihtsalt nii õnnelikuna, kui sa seda kasutad. Kas ma mainisin, et see on täiesti tasuta? Kas sa oled huvitatud? Selline asi on päriselt olemas ja selle nimi on 8 tundi kvaliteetse tund igal öösel. Ja seda kinnitavad praeguseks umbes 17 000 teadusuuringut, mis neid unepositiivseid omadusi on tõestanud. Kui selliste omadustega ravim oleks tabletina olemas, siis inimesed oleksid nõus väikese doosi eest suuri summasid maksma ja seda ravimit tootva ettevõtte aktsia hinnad kerkiksid rämedalt kõrgeks. Kui sind huvitab, milline on minu lugu unega ja kuidas uni sinu produktiivsust igapäevaselt mõjutab, siis vaata edasi. Ja mis siis on see unega seotud kõige kohutavam müüt? See on järgmine. Ma kasutan oma aega maksimaalselt, seega magan vähem ja saan rohkem tehtud. Ja kuigi see tundub lühiajaliselt nii loogiline, siis pikemas perspektiivis on see täielikult vale. Ma olen pulmafotograaf ja see tähendab, et suveperioodil ma sõidan mööda Eestit ja ka välismaal ringi, et erinevaid pulmi jäädvustada. Ja ma alustan pildistamist juba hommikul pruudi ettevalmistuste ajal ja lõpetan enamasti südaöösel, nii et tööpäevad on 13 tundi või isegi pikemad. Ja 6-7 aastat tagasi oli tavapärane, et märkasin mingi 6 paiku hommikul üles, et sõita kuhugi teise Eesti otse pulma. Ja pärast pulma ma sõitsin öösel siis mitu tundi koju ja jõudsin võibolla 3 või 4 hommikul alles magama. Ja kui järgmise päeval oli samuti pulm, siis ma magasin mõned tunnid ja see kõik algas otsast peale. Ma olin langenud täpselt selle sama müüdi ohvriks. Ma uskusin, et kui ma magan vähe, siis ma jõuan rohkem. Aga 2014 aastal ma hakkasin aru saama, et selline unerütm ei ole jätkusuutlik. Kui ma sõitsin pulma ajal mõnikord pruutpaari autos nendega koos, siis juhtus mitu korda, et ma jäin autos magama, sest ma olin lihtsalt nii väsinud. See oli päris piinlik muidugi. Ja töökvaliteet hakkas kannatama. Ja lisaks ma ei nautinud ka enam teisi asju, mida ma väljaspool tööaega tegin. Ja lõpuks ma olin läbipõlemise äärel. Ma sain aru, et kui ma tahan jätkusuutlikult produktiivne olla, siis ma pean oma und prioritiseerima. Ja nüüd ma teen endast kõik olenema, et pulma hooajal maksimaalselt magada saaksin. Näiteks kui pulm toimub Harjumaal, siis ma sõidan eelmisel õhtul Tallinnasse, ööbin seal ja saan magada täis pika une. Ja hilisõhtul, kui pulm lõpub kodust kaugel, siis ma võtan öömaja, et magada uni täis ja sõidan alles hommikul koju. Ja võib tunduda, et ma kaotan aega ja raha, aga ma tean, et see uni toob mulle parema keskendumisvõime tõttu palju suurema kasu. Ja pulmaisad vahest imestavad, et miks ma koju ei sõida öösel ja mina pärast seda, kui ma olin aru saanud, kui tähtis uni on, imestan, et miks nad koju sõidavad öösel. See oli minu lugu, aga äkki inimesed muidu magavad piisalt palju ja kvaliteetset und. Võib-olla mäletad ühte hiljutist epideemiat, millest sai pandeemia. Kas sa tead, millise epideemia on veel Maailma Tervishoiu Organisatsioon ametlikult arenenud riikides välja kuulutanud? See on unepuuduse epideemia. Ja ma toon välja nüüd, kuidas mõjutab uni sinu produktiivsust nende 4 valdkonna kaudu. Keskendumine, mälu, loomingulisus ja tervis. Esiteks keskendumine. Oled sa mõelnud, kui vähe tunde võivad inimesed magada, ilma et nende produktiivsust objektiivselt mõõdetuna ei kannataks? See huvitas ka uneteadlast David Tingesit, kes tegi siis katse, kus ta mõõtis inimeste keskendumise võime. Ja test oli selline, kus sa pead vajutama õiget nuppu, kui sobiv tuluke põlema läheb. Ja mõõdeti siis reaktsiooni aega ja seda, et kas vastus oli üldse õige. Ja ta võttis hulga inimesi 8 nädalaks enda siis unelaborisse ja jagas nad 4 gruppi. Üks grupp oli 72 tundi järjest üleval. Teine grupp sai magada iga öö 4 tundi, kolmas grupp iga öö 6 tundi ja neljas grupp normaalselt 8 tundi. Ja millised olid tulemused? Leiti, et unedeprivatsiooni puhul vähenes reaktsiooni aeg, aga paljudel juhtudel tekkisid ka mikrouned. Ehk siis inimesed mõne sekundi vältel ei reageerinud üldse selle testile. Vaatame gruppide kaupa. Esimene grupp, kes oli 72 tundi järjest üleval. Katastroofilised tulemused. Esimese magamata ööga tõusis see mikrounede tase 400%. Ja teise ja kolmanda magamata ööga need langused jätkusid. See on selles mõttes oodatav tulemus. Teine grupp, kes magas 4 tundi iga öö, samuti väga halvad tulemused. Aga siis kolmas grupp, kes magas 6 tundi iga öö. Ja selgus, et 14 päeva järjest 6 tundi magades oli nende tulemus sama halb, nagu nad oleksid 48 tundi järjest üleval olnud.
ja see ei olnud oodatav tulemus, sest paljud arvavad, et 6 tundi on nagu enam-vähem normaalne uni. Ma ütlen seda ühe korra veel. Kui sa magad 2 nädalat järjest 6 tundi iga öö, siis su mentaalne ja füüsiline võimekus langeb samale tasemele kui nendel, kes on 48 tundi järjest üleval olnud. Ja neljas grupp, 8 tundi iga öö, ilus, stabiilne, peaaegu täiuslikud tulemused 2 nädala jooksul. Ja võibolla sa mõtled, et okei, mingi uuring kuskil laborist lasta olla, et ega ju midagi hullu ju mõnest üleval oldud tööst ikka ei ole. Ainuüksi USA's sureb iga tunni aja tagant keegi väsimuse tõttu juhtunud liiklusõnnetuses. Ja 2 varianti on, kuidas see juhtub. Esiteks, kui inimene jääb täiesti magama rooli taga. Ja seda juhtub harva võibolla ainult, kui inimene on mingi 20 plus tundi magamata olnud. Aga teine, palju sagedasem variant on mikrouned, need samad, mida seal katseski leiti. Ja need kestavad ainult mõne sekundi, su silmad võibolla ei pruugi isegi täiesti kinni vajuda, aga mikrouna ajal ei suuda sinu aju informatsiooni vastu võtta ja sinu motoorsed funktsioonid, nagu näiteks rooli keeramine, ei toimi. 2 sekundiga sa võid kalduda oma autoga vastas suunda, kui sa sõidad 90 km tunnis ja see võib jääda sinu viimaseks mikrouneks. Ja see kallid sõbrad ei ole teooria, ma tunnen isiklikult 3 inimest, kes sel põhjusel autoõnnetuses on surma saanud. Ja sellepärast ma paningi selle video pealkirjaks kõige kohutavam müüt. Nii et 8 tundi kvaliteetset tund on keskendumise ja tähelepanu jaoks hädavajalik. Järgmiseks, mälu. Produktiivsed inimesed tahavad alati efektiivselt õppida uusi oskusi ja teadmisi. Selleks meil on vaja mälu. Ja inimese mälu oli psühholoogiat õppides üks minu lemmik teemasid. See oli alati nii mitmetahuline ja huvitav. Aga kuidas on meie mälu unega seotud? Ja tehti uuring, kus osalejad pidid ühte kindlat informatsiooni pähe õppima. Ja siis magnetresonantskuvamise abil vaadati, et millisest aju osast seda õpitud informatsiooni ammutati. Ja avastati, et enne magamist asus info ajus hippokampuses, mis on eelkõige koht meie lühiajalise mälu jaoks. Sealsed mälestused ei saa kaua püsida, sest uued tulevad peale. Aga järgmisel hommikul pärast korralikku und ammutati sama informatsiooni neokorteksist, mis on koht pikaajaliste mälestuste hoiustamiseks, kus need saavad seal aastaid ja isegi aastakümneid püsida. Ja see tähendab, et sügava NREM uneajal liiguvad infopakikesed lühiajalisest mälust hippokampusest meie pikaajalisse mällu neokorteksisse. Ja lisaks aitab uni enne õppimist paremini üldse õpitud vastu võtta. Seega korralik sügav uni on väga oluline, et edukalt õppida ja õpitud meenutada. 3. teema, loomingulisus. Thomas Edison, keda peetakse 9 Ameerika tähtsamaks leiutajaks, mõistis väga hästi seda une ja loomingulisuse seost. Ta tegi päevaseid uinakuid, kus leistus tugitoolile, võttis kätte siis 23 terasest kuullaagrit kuulikest ja toetas oma parema käe nende kuulikestega tugitooli käe toele. Ja seejärel ta suikus unne. Ja kui ta hakkas und nägema, siis ta lihased lõtvusid, mis REM une ajal juhtub, kuullaagrit kukkusid maha, mille peale ta ärkas üles. Kohe ta pani kõik oma loomingulised mõtted ja lahendused kirja, mis tal unes olid pähe tekkinud. Üks saksa teadlane Ulrich Wagner tegi ka uuringu, kus osaled pidid lahendama hästi tüütuid üksi numbri ülesandeid kindlate reeglite järgi. Aga uurijad ei maininud osaletele seda, et seal oli peidus üks salajane reegel, ehk siuke otse tee. Kui sa selle avastasid, siis oli väga lihtne neid mõtte ülesandeid lahendada. Ja selgus, et need osalejad, kes olid lahendanud ülesandeid esimene kord hommikul ja pidid õhtul teist korda lahendama. Nendest ainult 20% oli salajasele võtmele jälile saanud. Aga samas need, kes lahendasid esimest korda testi õhtul ja seega nad magasid terve öö mõnusa tund ja teine kord lahendasid siis seda järgmisel hommikul, siis nendest oli tervelt 60% selle aha-elamuse läbi teinud ja otsede avastanud. See tähendab, et korralik uni ja eriti siukene unenägude rikas remmuni aitab luua kasulike seoseid ja avastusi, mida me niisama ärkvel olles ei suudaks teha. Ja viimaks, tervis. Me ei taha mitte produktiivsed olla ainult täna ja homme, vaid 30 aasta pärast. Ja kui meie tervis läheb käest ära, siis see muutub väga keeruliseks. Mida tähendab vähene uni tervise jaoks peale potentsiaalsete liiklusõnnetuste, millest me juba rääkisime? Kasvab risk dementsuse, depressiooni, ärritavuse, ärevuse, unustamise, südamehaiguste tekkeks, tõenäosus, et sa jääd külmetushaigusesse või tüüp 2 diabeeti kasvab kuni 3 korda. Tõuseb risk liiga kõrgeks vererõhuks ja mis kõige hullem, paksuks lähed. Uuringud näitavad, et kui sa magad 8 tunni asemel 5,5 tundi, siis suurem osa energiast kulutatakse
proteiini ja süsivesikute arvelt ja rasv jääb sinu kehasse alles. Ja lisaks paneb vähene uni sind ihaldama siuksi ebaterviselike toite. Ma loodan, et see video pani sind tõsiselt mõtlema, et äkki peaks tõesti midagi ette võtma, kui sa praegu liiga vähe magad. Ja teises videos me näitame, et mida siis praktiliselt teha saaksid. Samas võibolla kuulesid sa ära ja mõtled, et ma olen juba nagu aastaid 6 tundi maganud ja kõik on väga normaalne. Ja selle juhul ma tahaksin veel korraks peatud ühel viimasel kontseptsioonil, mida uurijad on leidnud. Ja selle nimi on baseline resetting, ehk siis algtaseme lähtestamine. Okei, ma parem lihtsalt selgitan, mis see tähendab. See tähendab seda, et inimesed, kes on kuude või aastate kaupa vähe maganud, on ära harjunud oma madala keskendumisvõimega, kehvema tähelepanuga ja pideva unisusega. Ja nad ei teagi, et nad saaksid funktsioneerida palju paremini, sest nad pole nii kaua aega korralikult maganud. Ja nad ei saavuta kunagi oma keha ja vaimu täielikku potentsiaali, sest nad ei usu, et probleem on vähene uni. Ja ma loodan, et sinuga seda ei juhtu. Ja kui praegu liiga vähe magad, siis oled valmis astuma samme, et seda muuta. Hea tund!